La leyenda del jinete sin cabeza. El jinete sin cabeza es una figura mítica del folclore europeo que ha inspirado innumerables historias. Tradicionalmente, se le representa como un jinete fantasma, a menudo con origen en mitos de caballeros decapitados. Mientras que la versión popular en la cultura popular se basa en la historia de un mercenario alemán al que le volaron la cabeza con una bala de cañón. Cuenta la leyenda que en las noches oscuras, cuando el viento sopla entre los árboles y el silencio se vuelve pesado, aparece una figura que hiela la sangre, el jinete sin cabeza. Monta un caballo negro, tan veloz que parece surgir de las sombras mismas. Nadie sabe de dónde viene exactamente, pero las historias coinciden en algo: busca lo que perdió, su cabeza. En los caminos solitarios, los viajeros cuentan que lo han visto cabalgar con furia, sosteniendo bajo el brazo una calavera que brilla con fuego interno, o llevando una linterna que ilumina su rostro ausente. Algunos dicen que fue un soldado decapitado en batalla, condenado a vagar eternamente. Otros lo llaman Duyan, un espíritu celta que pronuncia el nombre de los condenados y los arrastra hacia la muerte. Lo cierto es que donde aparece, el aire se vuelve frío y los corazones tiemblan. El jinete no habla, no razona, solo cabalga en busca de su presa. Y si alguna vez escuchas el galope de un caballo en la oscuridad, más vale que no mires atrás, porque podría ser él, acercándose, invisible hasta que ya es demasiado tarde. La noche del jinete sin cabeza. Era una madrugada fría y sin luna. Tomás regresaba a pie de una reunión en la casa comunal. Había bebido un poco, pero no lo suficiente como para perder el juicio. El camino a casa cruzaba por la curva del molino, una zona que los vecinos evitaban después de las 10. Dicen que por ahí se aparece el jinete sin cabeza, le había advertido don Lucho, el velador. No lo veas. No lo llames. Y si escuchas galope, escóndete. Tomás se rió. No creía en fantasmas. Caminaba con las manos en los bolsillos, silbando una tonada vieja. El aire estaba quieto. Demasiado. Ni un grillo. Ni un perro. Solo el sonido de sus pasos sobre la tierra húmeda. Al llegar a la curva, el viento sopló de golpe. Un relincho seco rompió el silencio. Luego, el galope. Rápido. Fuerte. Como si un caballo invisible cruzara el camino. Tomás se detuvo. El sonido venía de todas partes. Y entonces lo vio. Una silueta negra apareció entre la niebla. Alta, imponente, montada sobre un caballo oscuro que no dejaba huellas. El jinete llevaba una capa larga, desgastada por el tiempo. Pero no tenía cabeza. Solo un hueco donde debería estar el cuello. En su mano derecha, sostenía algo redondo. Algo que parecía un cráneo. Tomás retrocedió. El jinete no hablaba. No emitía sonido. Solo lo miraba, sin ojos, sin rostro. El caballo relinchó, y el viento se volvió más frío. ¿Qué quieres?, susurró Tomás. El jinete levantó el cráneo. Lo apuntó hacia él. Luego, galopó en círculos, sin tocar el suelo. Tomás cayó al suelo, paralizado. El jinete se detuvo frente a él. El cráneo comenzó a brillar con una luz tenue, como si lo reconociera. Y entonces, desapareció. Tomás llegó a casa temblando. No habló con nadie. No durmió. Al día siguiente, fue al cementerio del pueblo. Buscaba algo. No sabía qué. Hasta que lo encontró. Una tumba sin nombre, cubierta de maleza, justo detrás del molino. El sepulturero le dijo que era de un joven que murió hace décadas, decapitado en un accidente de caballo. Nadie reclamó el cuerpo. Nadie puso una cruz. Tomás recordó algo. Un accidente cuando era niño. Un caballo desbocado. Un grito. Su padre lo había llevado lejos esa noche. Nunca hablaron del tema. Volvió a casa con la cabeza llena de imágenes. Esa noche, el galope volvió. Esta vez, más cerca. El cráneo apareció en su ventana, flotando. Y una voz, dentro de su cabeza, susurró: «Devuélveme mi nombre». Tomás fue al archivo municipal. Buscó registros antiguos. Encontró el nombre de un joven que murió decapitado en la curva del molino. Tenía 30 años. Nadie lo reclamó. Nadie lo enterró con dignidad. Esa noche, Tomás volvió al cementerio.
Llevó una cruz de madera, flores, y una placa con el nombre. La colocó sobre la tumba olvidada. Encendió una vela. Y pidió perdón. El viento sopló fuerte. El galope se escuchó una vez más. Pero esta vez, se alejó. El cráneo apareció sobre la cruz, brilló por unos segundos, y se desvaneció. Desde entonces, Tomás no volvió a ver al jinete sin cabeza. Pero cada año, en la misma fecha, deja flores en la tumba. Sabe que hay almas que no descansan hasta que se les devuelve lo que perdieron. Y que algunos jinetes no buscan venganza, solo memoria. El jinete sin cabeza, la última vuelta. A las 3 de la madrugada, el pueblo estaba muerto. Las calles vacías, los faroles apagados, y el viento soplando como si arrastrara algo más que hojas. Julián caminaba por la avenida principal, con la chaqueta mal cerrada y los ojos rojos de tanto llorar. Había enterrado a su hermano esa tarde. Un accidente en moto. Cabeza destrozada. Nadie quiso hablar del tema. Pero Julián no podía dejarlo ir. Sentía que algo no cerraba. Que alguien lo había seguido antes del choque. Mientras caminaba, escuchó un galope. Lejano. Rítmico. Como si un caballo invisible recorriera las calles empedradas. Se detuvo. El sonido cesó. Luego, volvió. Más cerca. Más eco. Julián miró hacia la plaza. Vacía. Pero el sonido seguía. No venía de un lugar. Venía de todas partes. Al llegar a la curva del cementerio, el aire se volvió más frío. La niebla descendió como una manta espesa. Julián sintió que algo lo observaba. No desde los árboles. Desde el suelo. Y entonces lo vio. Una figura montada sobre un caballo negro, con ojos rojos como brasas. El jinete vestía una capa larga, desgarrada por el viento. Pero no tenía cabeza. En su lugar, un hueco oscuro, como si el mundo se hubiera tragado su rostro. En la mano derecha, sostenía un casco de moto. Roto. Manchado de sangre. Julián cayó de rodillas. El jinete no hablaba. No respiraba. Solo lo miraba. El caballo relinchó, y el casco cayó al suelo, rodando hasta sus pies. Era el de su hermano. Julián huyó. Corrió sin mirar atrás. Al llegar a casa, cerró puertas, ventanas, apagó luces. Pero el galope seguía. En su cabeza. En el suelo. En las paredes. Recordó algo. Una promesa que nunca cumplió. Su hermano le había pedido que no lo dejara solo esa noche. Que no saliera. Pero Julián lo ignoró. Se fue a beber. Y al volver, encontró el cuerpo. El jinete no buscaba venganza. Buscaba testigos. Buscaba a los que fallaron. Esa noche, Julián soñó con el cementerio. Con tumbas abiertas. Con cuerpos sin cabeza. Y en el centro, el jinete, señalándolo. Tú también me debes algo, susurró. Julián decidió enfrentarlo. Volvió a la curva del cementerio, con una vela y una cruz. La niebla lo recibió como un viejo amigo. El galope comenzó de nuevo. Esta vez, más lento. Más solemne. El jinete apareció. No sobre el caballo. Frente a él. Sosteniendo su propia cabeza. Era la de Julián. Pálida. Con los ojos abiertos. Ya no puedes huir, dijo la voz, dentro de su mente. Julián cayó al suelo. La cruz se rompió. La vela se apagó. El jinete montó su caballo, y galopó hacia él. Al amanecer, lo encontraron en la curva. Sin cabeza. Sin sangre. Solo con una nota en el bolsillo. No lo escuché. No lo vi. Pero él sí me vio. Desde entonces, nadie cruza esa curva de noche. Porque el jinete no busca venganza. Busca compañía. El jinete sin cabeza, coleccionista de miedos. La noche había caído sobre el pueblo como un manto espeso. El aire olía a tierra húmeda y a hojas secas, y el silencio era tan profundo que cada crujido parecía un presagio. Clara, una joven que regresaba de visitar a su abuela, caminaba por el sendero que atravesaba el bosque. El farol que llevaba en la mano apenas lograba abrir un círculo de luz temblorosa en medio de la oscuridad. No debí quedarme tanto tiempo, murmuró, apretando el paso.
El camino era estrecho, bordeado por árboles altos que se inclinaban como testigos mudos. El viento sopló de repente, apagando la llama del farol. Clara se detuvo, con el corazón golpeando en su pecho. Fue entonces cuando escuchó el sonido, un galope lejano, rítmico, como un tambor que se acercaba desde las entrañas de la noche. El galope se hizo más fuerte, más cercano. Clara retrocedió, buscando refugio entre los árboles. Y entonces lo vio. Un caballo negro emergió del sendero, sus cascos golpeando la tierra con furia. Sobre él, un jinete vestido de oscuro, con una capa que ondeaba como humo. Pero lo más aterrador era su ausencia, no tenía cabeza. En su lugar, un vacío que parecía absorber la luz. Clara contuvo un grito. El jinete avanzó lentamente, como si olfateara su presencia. En su mano derecha llevaba una espada larga, y en la izquierda, una linterna que iluminaba el camino con un resplandor enfermizo. ¿Quién anda ahí?, tronó una voz grave, que no venía de boca alguna, sino del aire mismo. Clara tembló. No sabía si responder o huir. El caballo giró hacia ella, y el jinete levantó la linterna. La luz la alcanzó, revelando su rostro pálido. Una viajera, dijo la voz, resonando como un eco. El jinete detuvo su caballo frente a ella. Clara sintió que el aire se volvía helado. No quiero problemas, balbuceó. Solo quiero llegar a casa. El jinete inclinó su cuerpo, como si la observara sin ojos. Nadie cruza este bosque sin pagar tributo. Clara tragó saliva. ¿Qué clase de tributo? El jinete levantó su espada y la apuntó hacia el cielo. La linterna brilló más fuerte, revelando que bajo su capa llevaba algo, una cabeza humana, sostenida bajo el brazo. Los ojos de la cabeza se abrieron de golpe, brillando con fuego. El recuerdo de tu mayor miedo, dijo la voz. Clara retrocedió, pero el jinete avanzó. El caballo relinchó, y el bosque entero pareció estremecerse. No, susurró ella, con lágrimas en los ojos. No puedo. Entonces tu alma será mía. El galope resonó de nuevo, y el jinete levantó su espada. Clara cerró los ojos, esperando el golpe. Pero en ese instante, una figura salió de entre los árboles, su hermano, que había ido a buscarla. Clara, gritó, lanzando una piedra contra el jinete. La piedra atravesó el aire y golpeó la linterna. La luz se apagó de golpe, y el jinete lanzó un rugido que hizo temblar la tierra. El caballo se alzó sobre sus patas traseras, y Clara cayó al suelo. ¡Corre!, gritó su hermano, extendiendo su mano. Clara se levantó y corrió junto a él, mientras el jinete los perseguía. El galope era ensordecedor, y cada vez que miraban atrás, veían la silueta oscura acercándose, la espada brillando con un resplandor espectral. El sendero se estrechaba, y los árboles parecían cerrarse sobre ellos. Clara tropezó, pero su hermano la sostuvo. El jinete levantó su espada y la lanzó hacia ellos. La hoja se clavó en un tronco, a pocos centímetros de sus rostros. «No escaparéis», rugió la voz. Los hermanos llegaron a un claro iluminado por la luna. Allí, en el centro, había una cruz de piedra cubierta de musgo. Clara recordó las historias que su abuela solía contar. El jinete no podía cruzar lugares sagrados. «¡La cruz!», gritó, tirando de él hacia ella. El jinete apareció en el borde del claro, su caballo bufando con furia. Levantó la linterna, pero la luz no penetró el círculo de la cruz. El jinete se detuvo, incapaz de avanzar. «Este no es tu terreno», dijo Clara, con voz firme, aunque temblaba por dentro. El jinete levantó la cabeza que llevaba bajo el brazo. Los ojos ardieron con fuego, y la voz resonó más fuerte que nunca. «Volveré. Nadie escapa de mí para siempre». El caballo relinchó y, en un estallido de sombras, el jinete desapareció en la oscuridad del bosque. Clara cayó de rodillas, jadeando. Su hermano la abrazó, temblando también. «¿Qué era eso?», preguntó él, con la voz rota. Clara miró la cruz, luego el bosque. Una leyenda, hecha carne. El jinete sin cabeza. El silencio volvió a cubrir el lugar, pero el recuerdo del galope seguía latiendo en sus corazones. Sabían que no era el final. El jinete volvería, y la próxima vez, quizá no habría cruz que los protegiera. Clara nunca olvidó aquella noche.
Cada vez que el viento soplaba fuerte y los cascos de un caballo resonaban en la distancia, su corazón se detenía. Porque sabía que el jinete sin cabeza no era solo un mito, era una presencia real, un cazador eterno. Y ella había sido marcada como presa. Luego de escuchar estos espeluznantes relatos te recomiendo que no cruces cuando el galope suena sin jinete. Si alguna vez caminas solo por caminos rurales, cuando la niebla baja y el viento se detiene. Si escuchas el galope seco de un caballo, pero no ves huellas. Si el sonido se acerca, pero no hay voz, ni sombra, ni aliento. No mires atrás. No corras. No hables. Porque el jinete sin cabeza no busca conversación. Busca reemplazo. Dicen que aparece en curvas olvidadas, en puentes viejos, en calles donde la luna no entra. Que carga su propia cabeza en una mano, o ninguna. Y que si te ve, te sigue. No por odio. Por destino. No camines de noche por caminos que nadie usa. No silbes. No bromees. No lo llames. Y si lo ves, no lo reconozcas. Porque el jinete no perdona a quien lo recuerda. Y cuando el galope suena sin jinete, es porque ya estás marcado.